Hi everyone, I am Sawasaponwasi, and here today we will talk about should a person who did not yet an adult commit a crime be punished more severely? And juvenile law in our society, there are a lot of cases that juvenile committed a crime, and in the case of Pabuapan that occurred in January. In this case, the minor confessed to the crime and raising the question in our society about the juvenile law. Thailand has witnessed a series of murders committed by young students, which has prompted debate as to whether they should be punished as harshly as adult criminals. Most recently, a young student died after being fatally stabbed by a classmate at a school in Bangkok's Suan Long district. The attack reportedly took place at about 8:40 a.m. today as the students were lining up in front of the flagpole for the daily flag raising ritual. The victim, who was a secondary school student, was stabbed by a classmate. There was no argument reported prior to the stabbing. The suspect, whose name is being withheld due to his young age, has been charged by the police with manslaughter and for illegally carrying a weapon in public. Bangkok Governor Chathas Sittipan has urged the school to increase its security to prevent a repeat of such a tragic incident. With increasing fatal violence among students, there have been calls to revise the punishments for juvenile criminals. Under current Thai law, children aged between 12 and 15 are protected from criminal punishment, but can be subject to measures imposed by a court, such as a period of rehabilitation. Juvenile offenders aged 15 to 17 may face punishment, including time behind bars. They will, however, only receive half the punishment of an adult sentence for the same offense. If no penalty is meted out, they can still be sentenced to a period of rehabilitation. And that's our top story for today. You can follow us on social media and our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates about Thailand. The Juvenile and Family Court Procedure Act of 2010 defines children and juvenile as the follow. The children are individuals under the age of 15, and the juvenile are individuals between the age of 15 to 18. Regarding the legal penalty for the children and the juvenile, what kind of punishment will they receive if the child committed a crime? According to the Criminal Code Section 73 to 76, the first one is Section 73, state that individuals under the age of 12 are not subject to any punishment if they commit a crime. And Section 74 states that individuals in the age of 12 to 15 are also not subject to the punishment if they commit a crime. However, the law allows the court to impose a special measure for the rehabilitation of the offending child, which include the first one, admonishing the child and release them, with or without the presence of the parent or guardians. The two is setting conditions for the parent or guardian to prevent the child from causing harm for the special period. If the child reoffends, a fine of the parent or guardian will be up to 10,000 baht may be imposed on the parent or the guardians. The third one is sending the child to educational institution, training and rehabilitation center, physiological guidance center, or any facility established for training and rehabilitation of children but not beyond the age of 18. The fourth one is imposing probation conditions by appointing probation officer to supervise the child. And the last one is handing the child
over to a person or organization for care, training, and education. And Section 75 states that individuals the age of 15 to 18, if they commit a crime, the court will consider the awareness of them but right or wrong and decide whether to impose the penalty. If they penalize under the criminal law like an adult, the punishment will be reduced by a half, but if not, the rehabilitation measure under the Section 74 will be applied. And the last section is Section 76 state that individual the age of 18 to 20, if they commit a crime, they must face a criminal penalty like an adult punishment, but the court may reduce the punishment by 1/3 or maybe 1/2 by the case. So many people may wonder that if this child reoffends a crime again, and they are also about the penalty for them or not. In this regard, the law states that the prior offense cannot be used to increase the penalty, regardless of how many times they reoffend. It means like if you do a crime again in the special period, the court cannot be used the blame to increase your penalty. There also the one question, and besides the child who have to be punished, is there anyone else who has to face the penalty with them? And according to Section 429, if the child commit an offense, the guardians or the parent may be held liability and required to pay compensation unless they can prove that they already exercise a proper care for supervision. And here is the crime that happened in our society, which is very famous in nowadays. วันนี้เริ่มกันที่เหตุการณ์ผู้ก่อเหตุยิงในห้างสรรพสินค้าพารากอนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตอนนี้ยืนยันตัวเลขของผู้เสียชีวิตอยู่ที่3คนมีผู้บาดเจ็บ4คนยังไม่ทราบแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ1ชั่วโมงเศษๆนะคะมีตำรวจเข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุจนผู้ก่อเหตุยอมวางปืนมอบตัวให้ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนะคะเราจะไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปได้ยินเสียงปืนประมาณ4 นัดนะคะท่ามกลางผู้คนที่กำลังแตกตื่นวุ่นวายสับสนภายในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนค่ะอีกคลิปหนึ่งถ่ายในโซนบริเวณใกล้เคียงกันนะคะภายในห้างก็ช่วงท้ายคลิปได้ยินเสียงดังคล้ายปืนเช่นเดียวกันท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูสับสนผู้คนวิ่งหนีกันโอลหม่านค่ะส่วนจุดนี้นะคะเป็นประตูชั้น G ถึง F นะคะเชื่อมไปสยาม Discovery จากการสอบถามคนที่วิ่งออกมาบอกว่าเหตุการณ์เกิดที่ชั้น M บริเวณโซนร้านอาหารคนที่วิ่งออกมาคนที่ใช้บริการภายในห้างก็ได้ยินเสียงดังคล้ายปืนค่ะโทษนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ไหนเอ่ยชั้น M ค่ะอะไรนะฮะชั้น M ค่ะใครมันยิงอะไรยังไงกันได้ยินปั้งนี่ปั้งแรกคิดว่าอะไรทำตกได้ยิน2 ปั้งทีหลังก็คือว่าน่าจะเป็นเสียงปืนโอเคคลิปเหล่านี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อแจ้งเตือนภัยซึ่งช่วงเวลานั้นตำรวจสอบสวนกลางได้โพสต์ภาพผู้ต้องหาเพื่อแจ้งตำหนิรูปพรรณผู้ก่อเหตุนะคะเพื่อเตือนภัย
ผู้ก่อเหตุใส่เสื้อรัดกุมสีเข้มใส่หมวกแก๊ปสีน้ำตาลกางเกงสีน้ำตาลรองเท้าผ้าใบสีดำแล้วก็ถือปืนสั้นค่ะเป็นภาพที่ตำรวจเผยแพร่ออกมาเพื่อแจ้งเตือนประชาชนค่ะตั้งแต่มีการแจ้งเหตุในเวลาประมาณ 16:40 นาทีซึ่งเราจับช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ประกาศปิด BTS นะครับไม่ให้สัญจรผ่านในช่วงนั้นซึ่งจากช่วงเวลาที่มีการแจ้งเหตุก็มีรายงานครับว่าสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับนี่เป็นคลิปวงจรปิดนะครับจากคลิปเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ล็อบบี้ในโรงแรมแห่งหนึ่งครับผู้ก่อเหตุนั้นวางอาวุธลงนะครับแล้วก็ชูมือขึ้นคุกเข่าลงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปควบคุมตัวครับภาพตามที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดนะครับผู้ก่อเหตุนั้นชูมือคุกเข่าและยอมจำนนก่อนที่ตำรวจจะเข้าควบคุมตัวตามเวลาในคลิปเนี่ยใช้เวลาในการควบคุมตัวประมาณ1 นาที 18 วินาทีครับขณะที่ตำรวจแจ้งว่าจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเช่นกันโดยมีภาพนิ่งครับที่เผยแพร่การควบคุมตัวผู้ก่อเหตุออกมาซึ่งในภาพก็จะเห็นอาวุธปืนสั้นที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับต่อมาครับตำรวจสน.ปทุมวันแจ้งว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุ 14 ปีอาวุธปืนที่ใช้เป็นปืนขนาด 9 มม. ยี่ห้อกล็อก 19 ยอมวางอาวุธลงแล้วก็ควบคุมตัวได้บริเวณชั้น 3 โรงแรมสยามเคมปินสกี้ระหว่างควบคุมตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุพบว่ามีอาการตื่นตระหนกครับแล้วก็ยังพูดจาสับสนตำรวจพยายามพูดคุยให้ผู้ก่อเหตุนั้นควบคุมสติอารมณ์ครับ In clip video, as you can see, a 14-year-old perpetrator used a firearm to shoot in the Siam Paragon shopping mall, resulting in the death of 2 individuals, a Chinese tourist and Myanmar national, and injuring 5 others. The perpetrator and their family have been informed of 5 charges: premeditated murder, attempted murder, illegal possession of firearm, carrying a firearm in a city, village, or public place without permission, and discharging a firearm in public without permission. From the shocking incident which created concern for foreign white tourists regarding their safety, which will impact to economic security of Thailand. The relative of the Paragon shooting victim feel that they have not received justice, as more than 3 months have passed without any suspect being brought to the court. Prosecutor revealed that doctors have determined the suspect is mentally ill and currently unable to stand trial. If so, there might be raised a lot of questions in our society about the child should be imprisoned. And if so, the legal punishment for the child should be revised or not. From the strategic situation above, you might think that the punishment should be severe. On the other hand, experts working with the child and youth observe that amending juvenile law is merely addressing the symptom of the problem that might lead a society astray. If we do not reconsider the operation and mechanism for agency related to child and youth, this includes enroll the Royal Thai Police, the Ministry of Education, the Ministry of Justice, and the Ministry of Social Development and Human Society. This is the root of the solving problem is not through amending law